Tisetmatin, aytmaten, a wid i ɣ-d-yettwalin lawan-agi. Nuɣal-d ar tedwilt-nneɣ, Lqahwa n Dda Qasi, nettmenni ad nesɛeddi lweqt igerrzen, lweqt ittubarken, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, deg yexxamen-nwen, leḥmala, lferḥ, lehna, talwit n Lmasiḥ ad tili dima d aɛwin-nwen, akken i d-nenna akkenni. Ass-agi daɣen nuɣal-d ar tedwilt-nneɣ akked gma Lyas, daɣen ila gar-aneɣ Muḥend Ameẓyan, mreḥba yes-k, ɛeslama-nnek, anṣuf yes-k. Ila gar-aneɣ daɣen Dda Muḥend Nurdin Sufyan, mi k-nettwala, daɣen Romuald, akked wikad akken nniḍen. Nniɣ, tanemmirt-nwen imi d-tettɣimim akka yid-neɣ. Bɣiɣ kan uqbel ad ɛeddiɣ ɣer ccna n Dda Muḥend, yiwet n weltma-tneɣ tceggeɛ-d, tenna-yak ma tzemreḍ ad d-teɣreḍ yiwen usefru i texdem nettat. Nniɣ-as, weɛdeɣ-as, nniɣ-as ad m-t-id-ɣreɣ, atan ass-agi zemreɣ ad t-id-awiɣ. Ma yella surfet-iyi, ma yella anda ɛerqeɣ, nettat daɣen ay tessuref ma yella kra anda ɛerqeɣ. Teqqar-as: "Acḥal d tikkelt ay ccḍeɣ, a lqaɛ mi wwḍeɣ, di ṭṭlam ay ɛaceɣ, ar ɣur-k mi nedheɣ, tagecrart i kerfeɣ, d tagecrart i kerfeɣ, ar igenni muqleɣ, d afus-ik i walaɣ. Si ṭṭlam i d-ttwakkseɣ, ass-a ar deffir ur ttuɣaleɣ, deg ubrid-ik ad dummeɣ, di lferḥ d lehna ara ɛaceɣ. Imi s wawal-ik ay umneɣ, lebɣi-k ad t-xedmeɣ, tazmert n uɛdaw ad tt-rẓeɣ." Wagi d imeslayen, d asefru i texdem akken kan tebda tikli di liman, mazal-itt meẓẓiyet di liman, lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-yas-d akka isefra. Tenna-ten-id mačči d yiwen i wakken ad ten-id-nawi, xaṭer tceggeɛ-d waḥed ṛebɛa neɣ xemsa, lameɛna teswiɛt-agi fkiɣ kan lweqt i wakken ad d-ɣreɣ waki, s-iniɣ d lehdiya i kemmini, i wid i m-d-isellen, ad m-d-iniɣ siǧhed iman-im di liman, ur zdat, akken i k-qqaren akkenni, Ṛebbi ad kem-ibarek s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad s-ǧǧeɣ i Dda Muḥend ad d-yawi yiwen n ccna, mbeɛd imiren ad nuɣal ar ɣur-wen, ad nemmeslay. Tanemmirt. Init akk amin i Sidi Ṛebbi. Init akk amin i Sidi Ṛebbi. D netta i d aḥnin, d netta i d aḥnin, d bab n kulci. D netta i d aḥnin, d netta i d aḥnin, d bab n kulci. Init akk amin, amin, amin. Ay ixleq-d igenwan, lebḥur d lqaɛa, kra yakk yellan f tberda yeḍmeɛ. Ay ixleq-d igenwan, lebḥur d lqaɛa, kra yakk yellan f tberda yeḍmeɛ. A tiziri itran, iṭij fell-aɣ yeḍwa. A tiziri itran, iṭij fell-aɣ yeḍwa. Init akk amin, amin, amin. Init akk amin, amin, amin. Dites tous amen pour la grâce de Dieu. Dites tous amen pour la grâce de Dieu. Dites tous amen, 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 le miséricordieux. Dites tous amen, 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 le miséricordieux. Dites tous amen, amen, amen. Init akk amin i Sidi Ṛebbi. Init akk amin i Sidi Ṛebbi. D netta i d aḥnin, d netta i d aḥnin, d bab n kulci. D netta i d aḥnin, d netta i d aḥnin, d bab n kulci. Init akk amin, amin, amin. Init ddunit akk, amin, amin, amin. Yerna-yaɣ-d mmi-s akken a ɣ-isellek, kra n win yumnen yis Ṛebbi ad t-ibarek. Yerna-yaɣ-d mmi-s akken a ɣ-isellek, kra n win yumnen yis Ṛebbi ad t-ibarek. Iḥemmel agdud-is, ikkes-d si tebrek. Iḥemmel agdud-is, ikkes-d si tebrek. Init akk amin, amin, amin. Init akk amin, amin, amin. Et tous amen, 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 le miséricordieux. Et tous amen, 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 le miséricordieux. Et tous amen, amen, amen. C'est lui le chemin, la vérité, la vie. C'est le Saint des saints, venez tous à lui. C'est lui le chemin, la vérité, la vie. C'est le Saint des saints, venez tous à lui. Oh, qu'il est saint, notre Seigneur Jésus. Oh, qu'il est saint, notre Seigneur Jésus. Et tous amen, amen, amen. Et tous amen, amen, amen. Init akk amin i Sidi Ṛebbi. Init akk amin Sidi Ṛebbi. Init akk amin i Sidi Ṛebbi. Init akk amin Sidi Ṛebbi. D netta i d aḥnin, d netta i d aḥnin, d bab n kulci. D netta i d aḥnin, d netta i d aḥnin, d bab n kulci. Init akk amin, amin, amin. Ɛasset a medden, ṭṭlam ur t-yesɛi, tafat ireqqen yernu ur tqessi. Ɛasset a medden, ṭṭlam ur t-yesɛi, tafat ireqqen yernu ur tqessi. Ldit allen-nwen, netta d win yeddren. Ldit allen-nwen, netta d win yeddren. Taktabt iqedsen a wen-d-tini kulci. Taktabt iqedsen a wen-d-tini kulci. Init akk amin, amin, amin. Init akk amin, amin, amin. Et tous amen pour la grâce de Dieu. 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 Et tous amen, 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 le miséricordieux. Et tous amen, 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 le miséricordieux. Amin, a Sidi Ṛebbi. Xuṣṣent kan teɣratin. Tanemmirt d tameqqrant a Dda Muḥend, ad k-ibarek Ṛebbi, tanemmirt a Nurdin, tanemmirt i wid i k-id-yeqqimen yid-neɣ, tanemmirt i Sufyan, tanemmirt i Muḥend, tanemmirt i Ilyas, tanemmirt i wid i ɣ-d-yettwalin, wid yellan deffir tmacinin, axaṭer ur ntettu ara, xas akka d-nettɛedday, mačči weḥd-nneɣ i nella, llan wikad yellan deffir tmacinin i ixeddmen lxedma tameqqrant, donc gar-asen Karim, Karim, ad k-ibarek Ṛebbi, ɣef wayen i txeddmeḍ, ur nezmir ara ad k-nettu. Xas akka ur k-nwala ara, axaṭer aql-ik deffir les caméras, lameɛna nettwali-k-in s liman, ad k-ibarek Ṛebbi, tessernuḍ-aɣ-d afud d ameqqran. Tanemmirt i wiyaḍ i d-ifkan akk afus, i ɣ-d-ifkan afud daɣenni, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen. Ad d-uɣaleɣ ɣer gma Muḥend, merḥba yes-k Muḥend Ameẓyan. Merci. D gma ḥemmleɣ aṭas, d argaz lɛali, i k-qqaren s teqbaylit-nneɣ. Ula d keččini daɣen ssneɣ-k uqbel di tmurt, aṭas i k-ssneɣ, yani tella cahada meqqren gar-aneɣ. Yella wacu d-nedder akka, ama di leḥmadi, necna akkenni, nefreḥ, neẓẓul akkenni, nesɛedda tiswiɛin igerrzen, aql-ak 13 n sna mbeɛd nɛawed nemẓer, Nɛiwed nemlal-d, nemlal-d s lferḥ d ameqqran, mazal lbaraka, mazal tafat n Lmasiḥ deg wudem-ik, u yernu ad tt-nernu ad teǧǧuǧeg, ad tkemmel. Ass-agi, labud ad ɣ-d-teḥkuḍ, ṭṭfeɣ-k, ad ɣ-d-teḥkuḍ cchada-inek, amek i tumneḍ s Lmasiḥ. Ma ulac uɣilif, ad s-iniɣ kan Ilyas, tzemreḍ ad s-testeqsiḍ, nekk ad tesɛiḍ akka meḥsub kra isteqsiyen, d ilelli telliḍ, efk-as lebla kečč asteqsi. D'accord? Donc, Muḥend, bɣiɣ ad teḥkuḍ amek d-tusiḍ ɣer tafat n Lmasiḥ, amek i tessneḍ wid d-iheddren, amek tumneḍ, u anda i d-tessawḍeḍ ass-agi. Ya, ḥemdeɣ Rebbi, ḥemdeɣ Sidi Rebbi, cekkreɣ, akken nehder am tigi tedwilin iɛeddan, d akken mkul yiwen amek i s-d-issawal Sidi Rebbi. Sidi Rebbi yessawal deg wawal iqedsen i imdanen akk i d-asen ɣer Lmasiḥ, meɛna ma ad naweḍ ɣer ṣṣeḥ, d akken Sidi Rebbi mkul yiwen si t-id-ijmeɛ, mkul yiwen si t-id-ijbed, mkul yiwen si s-d-yeɣra. Zeɛma ma commencé ad ḥkuɣ cchada-inu, leɛwaq ansa ad commenciɣ, parce que commencé s lḥaǧa au hasard, netta ɣer Sidi Rebbi, ur cceklen, c'est du hasard, hein. Nekk lliɣ zik d win iḥemmlen akka la radio, ḥemmleɣ, voilà, c'est un amateur, ḥemmleɣ les stations English n radio, donc ttḥewwiseɣ deg le poste, surtout la nuit, ḥemmleɣ ad smeḥseɣ. Ttnadiɣ, ttnadiɣ, armi d-ḥebseɣ deg yiwet la chaîne bizarre, c'est des milliers de chaînes i yellan deg la radio, mais tinna bizarre, comme même imeslayen-nsen, tella s teqbaylit, bien sûr, di lweqt-nni, Dda Yidir akked Dda Ɛebd Nnur, de Monte Carlo, exactement. Donc, c'était les émissions s teqbaylit. Donc, déjà, mačči d la chaîne 2, meɛna s teqbaylit. Donc, c'est déjà, c'est intéressant, yiwen ad yesmeḥses. Bon, heddren-d, le début, ur fhimeɣ ara, tidet kan, ur fhimeɣ ara grand chose. Donc, ad tfak tedwilt-nni n Dda Ɛebd Nnur akked Dda Yidir, ad bdun les programmes s taɛrabt, fehmeɣ taɛrabt daɣen. Mais d imeslayen, beɛdin agramar sliɣ-asen, heddren-d ɣef Rebbi, heddren-d ɣef Yasuɛ Lmasiḥ deg lweqt-nni. Le début-nni ur fhimeɣ ara aṭas n leḥwayeǧ, mais ẓriɣ kan belli yiwet n lḥaǧa, belli d lḥaǧa temxalaf di leɛmer s ccɣel-nni. Quelque temps, xedmeɣ akka, ceggɛeɣ-asen, ceggɛen-iyi-d un évangile s taɛrabt, ɣɣareɣ imeslayen-nni daɣen agramar sliɣ-asen. En fait, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est une réponse i tudert-iw déjà, deg lḥaǧa i yi-ixuṣṣen cḥal n snin, deg wasmi meẓẓiyeɣ, yella un vide deg tudert-inu, ttnadiɣ ad t-ččareɣ, nudaɣ les activités, nudaɣ, balak tebɛeɣ kra iberdan, soit d tissit, soit d lḥaǧa-agi, wakken ad combliɣ le vide-nni, mais c'est un vide que c'est comme un moule, c'est comme une clé, hein. Ma d tasarut, tasarut deg uxxam-iw, ur zmireɣ ara ad kecmeɣ s-yes axxam-ik. Akken Sidi Rebbi diɣen yessexdam ccɣel tisura, tiswiɛin anda ikeččem ar wulawen-nneɣ, tezga-d lḥaǧa vraiment i ibeddlen tudert-iw. Wagi, c'était le début. Yella kra n le vide akka yellan deg wul-ik, ulac wi izemren ad t-iɛemmer neɣ ad t-iččar, ulac wi izemren akka, amkan akka i theggaḍ akka, ulac wi izemren ad t-yawi. Yiwen kan, ami d asmi d-tmugreḍ akka, Lmasiḥ kan, je pense, s ttawil-agi n ṛṛadyu. Imdanen merra n ddunit, akken bɣun ilin, même d idyaniyen, même nettwali-ten d imdanen ay fkan aṭas n lweqt-nsen i ddyana, ttnadin, parce que yella le vide-nni, meɛna ddun acḥal iseggasen, le vide-nni yella, ama yella ahat yezmer lḥal ma yettimɣur. Meɛna ass-nni kan i yenmager Lmasiḥ, nekk ass-nni qebleɣ Lmasiḥ, parce que c'est vrai, smeḥsiseɣ i les programmes pendant waḥed une année, hein. Donc, aṭas n leḥwayeǧ i fehmeɣ, meɛna ur n-jerrbeɣ ara. C'est la différence, yeɛni. Mais le jour-agi i ẓulleɣ, le jour-agi, vraiment, Sidi Rebbi yesseqneɛ-iyi d akken d amednub i lliɣ, d akken ḥwaǧeɣ leslak n Lmasiḥ. C'est le point-nni anda tudert-inu tkumaṣi tbeddel complètement. Juste après, zgin, yeɛni, mi d-ɣriɣ asefru n weltma-tneɣ, isem-is Tinhinan. Tinhinan, lḥaǧa tessewham, aṭas n yimdanen akken kan ad awḍen ɣer Lmasiḥ, Sidi Rebbi yetteldi ixemmimen-nneɣ, yetteldi tamuɣli-nneɣ, nesɛu tudert tajdidt, dɣa même lecɣal-nneɣ ttbeddilen, zemreɣ ad d-iniɣ ahat, c'est pas forcément d yiwet n kesmaten i yellan déjà txeddem zik isefra, mais Sidi Rebbi yesmar-as-d. Neẓra-ten di l'église, aṭas n yimdanen ad ilin xḍan, meɛna ad d-yaweḍ wass, Sidi Rebbi ad s-d-yesmar, akka i nehder acḥal d tikkelt ɣef Dda Muḥend, c'est un plaisir, neqqim dagi tura acḥal n tedwilin, chaque fois d ajdid, chaque fois nsel lḥaǧa, ctagi merra Sidi Rebbi s-d-yesmaren, ɣas akken d-iḥka ahat zik, yella ixeddem déjà, icennu, meɛna tura Sidi Rebbi yefka-yas une touche spéciale, et même isefra-ines. Donc, bien sûr, mbeɛd tudert-inu tkumaṣi tbeddel, ur ẓriɣ ara ma nesɛa lweqt. Zeɛma lweqt, zeɛma ad k-d-iniɣ ayen i ɣ-d-iṣaḥen di tedwilt-agi, amur ameqqran i k-fkiɣ keččini. Xaṭer Lyas yakan di tedwilin iɛeddan yefka-d ccahada-ines. Donc, keččini ass-agi d nnuba-inek, ad tt-id-teḥkuḍ. Xaṭer ẓriɣ d ayen ay yesǧaɛen, d ayen ay yefken afud i watmaten i d-yettwalin, tiyessetmatin daɣen. Xaṭer s l'expérience i tesɛeddaḍ daɣen di Lmasiḥ, acḥal n snin tura i tettamneḍ s Lmasiḥ? Yani akka, 14 ans à peu près. 14 n sna i tesɛeddaḍ d tikli akked Lmasiḥ. Bla ccek, leɛmer-ik ur s-tessukkseḍ i Lmasiḥ, neɣ akka. Donc, ad yili d afud i wid d-isellen, wid ibdan kan tikli, kan am weltma-tneɣ kif ay d-nudder, akken kan tebda di liman. Nezmer ad s-nini akk ukad akk ibdan liman melmi kan, Lmasiḥ yid-wen i yella, mazal abrid iḍul, lameɛna ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal. Xaṭer d wagi d asirem-nneɣ daɣen-nni. La tsemḥeḍ ad d-fkeɣ juste yiwet n ccahada, tagi d lḥaǧa tamezwarut i ikumaṣi Lmasiḥ di tudert-inu. Lḥaǧa, lliɣ ttnaɣeɣ fell-as acḥal iseggasen, sɛiɣ ugur gar-i d baba, gar-i d yemma, azal n 7 snin ur ten-luɛaɣ ara. Non, non, uqbel Lmasiḥ, uqbel ma d Lmasiḥ. Donc, d ugur akken i sɛan akk medden, mačči, je suis pas le seul. Mais uguren-nni ssawḍen bḍan-iyi ɣef imawlan-iw 7 snin, ma ur zwiǧeɣ ara, mais ur sɛiɣ ara, donc gezmeɣ lɛalaqa-inu yid-sen, kra iseggasen, même ttidireɣ deg uxxam yid-sen gar-asen, mais ur ten-ttlaɛiɣ ara, ni yemma, ni baba. Mais assen kan i sellmeɣ tudert-inu i Lmasiḥ, kumaṣiɣ ɣareɣ tira iqedsen, kumaṣiɣ ufiɣ belli ziɣ-nni ur zmireɣ ara ad namen kan akka s yiles, neɣ ad namen kan akka s imeslayen, mais yella wayen i ilaq ad t-nexdem. Mi ɣriɣ taseddart-nni, qader baba-k akked yemma-k, bon, nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, nekk ttqadareɣ-ten. C'est vrai, ur ten-ttlaɛiɣ ara, mais ttqadareɣ-ten. D aqedder i tettqeddireḍ. D aqedder i ttqeddireɣ. C'est vrai, mais Sidi Ṛebbi, leqder i d-iqsed Sidi Ṛebbi, mačči d annect-nni, mačči kan, mi ilaq ad yerreẓ wayen i yellan akken gar-i yid-sen. Donc voilà, Lmasiḥ iḥers-iyi armi d asmi réconcilié yid-sen. D'ailleurs, wehmen, parce que amek akka amdan-agi i ibeddel deg teswiɛt kan akka, 7 snin-agi merra ar deffir, hedren-as medden, hedren-as ayt la famille, ur d-yerra ara, ur d-yuɣal ara ɣur-neɣ. Amek akka, d acu i icunjin akka deg tudert-is? Bien sûr, steqsan-iyi-d d acu i yeḍran akka deg tudert-ik, d acu i d ajdid. Donc, d Lmasiḥ. D'ailleurs, mbeɛd tella yiwet même, ccɣel, ḥesbeɣ-tt c'est une blague, hein. Nesɛa yiwen ccix lǧameɛ izdeɣ rrif n uxxam-nneɣ, ccɣel n taddart anda i nezdeɣ. Donc, ass-nni kan ikunverti, iruḥ ar baba, voilà, mmi-k, ḥecmeɣ deg taddart, amek akka yeṭṭef ddin d ajdid, ddin ccɣel iṛumyen, d lɛib fell-aneɣ deg taddart, même keččini, normalement, ilaq. Yerḥan 7 snin uqbel, leɛmer-is ur deg leɛmer tinha-yi yemma. Mi iruḥ ar baba, ini-as, voilà, ilaq ad s-thedreḍ, ilaq. Mais baba, bon, mačči d adyani, mais d amɣar, ini-as, ad ak-d-iniɣ a mmi. Ini-as, ẓriɣ kan yiwet n lḥaǧa, belli d nutni axir-nwen, parce que wagi d mmi-s-nneɣ. Ẓriɣ amek i iɛac yid-i, nekk i t-id-iṛebban, nekk i t-id-isekkren. I wakken ad d-yaweḍ wass, ad d-yemmager lḥaǧa di tudert-is i yezmer ad tbeddel à ce point, c'est que armi d mmi d tidet. Amin. C'est vrai, mazal baba d yemma mazal ur uminen ara, ttẓallaɣ toujours ɣef annect-agi, mais ẓriɣ belli fehmen yiwet n lḥaǧa d akken Lmasiḥ d netta i d tidet, d netta i d abrid. Amin. Tagi d yiwet, yeɛni, cchadat, leḥwayeǧ i d-yeḍran ussan-nni kan, lweqt amezwaru i umneɣ. Mi d wi k-yennan ayɣer tumneḍ, ini-as xaṭer d tidet. Akka, ulac tidet nniḍen. Tanemmirt a Muḥend, mazal d-uɣaleɣ ɣur-k ahat d lḥaǧa nniḍen, nekcem akka d acu d leqdic-ik, akka, bɣiɣ ad s-fkeɣ i Lyas awal, ma yella tesɛiḍ akka yiwen n usteqsi s tebna. Bɣiɣ ad d-fkeɣ sin isteqsiyen, yerra-d fell-asen ɛla kulli ḥal, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ acu d-tenniḍ, d acu n lḥaǧa, yiwet tɣawsa kan, neɣ ma llant snat. Bɣan ad yeswten Sufyan daki. Efk-iyi-d afenǧal n lqahwa kan. Kif kif, Yuda. Tanemmirt. D acu n lḥaǧa i teslaḍ neɣ i teẓriḍ di Sidna Ɛisa, ur tesliḍ ara yakk yis anda nniḍen? Inǧil ɣef tikkelt d lḥaǧa ur nesli ara anda nniḍen, asmi neɣra Linǧil, d'ailleurs, si zik-nni nekk lliɣ di primaire, asmi ɣ-ɣaren akken lkutub samawiya et tout ça, ssawḍeɣ même j'ai osé, nniɣ-as i ccix, a ccix, anda i yella Linǧil, bɣiɣ ad t-ɣreɣ. Imeslayen akk i d-yenna Lmasiḥ, d imeslayen deg leɛmer nesla yes-sen. Mi ara d-yekker ad k-yini ḥemmlet iɛdawen-nwen, barket wid i ken-ineɛlen. Annect-agi, ccɣel, jamais tesliḍ-as akk? Il a un verset, smekti-yi-d, ma yella kra i neɣra deg lkuliǧ, ma yella kra tektabt nniḍen ɣ-selmen. Il a inversé même les normes akken i ɣ-sɣren zik, tiṭ s tiṭ, tuɣmest s tuɣmest, win i k-ixedmen kra ilaq ttaṛ, aya d waya. Ad d-yaweḍ yiwen ad k-yini ḥemmel aɛdaw-ik, ḥemmel, barek win i k-ineɛlen, ẓẓall ɣef win i k-ittqehhiren, lḥaǧa leɛmer nesla-yas. Bla tura ma yella nehder-d ɣef la relation akked Rebbi, plusieurs fois, akka deg tudert-inu, qqareɣ-as ilaq, yewweḍ-d lweqt ilaq ad uɣaleɣ ɣer Rebbi, ilaq ad uɣaleɣ ad qeɛdeɣ tikli-inu, ilaq ad ṣeggmeɣ iman-iw, meɛna ur ṣfiɣ ara, meɛna ur zdigeɣ ara, meɛna ur wjideɣ ara, meɛna ur uklaleɣ ara. Mais asmi d-yuweḍ Lmasiḥ i d-yennan, yyaw, aset-d ar ɣur-i, kunwi akken tellam, c'est-à-dire qebleɣ Sidi Rebbi, qebleɣ akken i nella. Ad nruḥ ar ɣur-s neččur d ddnub, ad nruḥ ar ɣur-s nɛebba, i wakken ad ɣ-ibeddel. Mačči ad nbeddel iman-nneɣ i wakken ad nuɣal ar ɣur-s. Wigi akk c'est des notions, je pense, ur tent-nufi ara deg ddiyanat nniḍen. Nekk personnellement, tusa-yi-d, c'est un choc, lḥaǧa tajdidt, lḥaǧa leɛmer sliɣ-as. D annect-agi i k-yeǧǧan tufiḍ leḥwayeǧ nniḍen i k-ibeddlen tudert-ik? Tenniḍ-d zik imawlan-ik niqal tɛezleḍ, neɣ ur theddreḍ ara yid-sen lmudda n 7 snin. Yuɣal umbeɛd, acu k-d-nnan yimawlan-ik asmi tumneḍ? Teḥkiḍ-aɣ-d, tenniḍ-aɣ-d belli baba-k yenna-yas i ccix n lǧameɛ, yenna-yas tixar kunwi wala, wala. Xir nutni, c'est-à-dire qesdeɣ-d nekkni s ixar kunwi, ixar imasiḥiyen wala wiyaḍ. Mais acu k-d-nnan yimawlan-ik i keččini, baba-k d yemma-k, acu k-d-nnan? Nnan-ak a mmi, aɛṭak ṣṣeḥḥa, neɣ Bon, c'est vrai, puisque d imɣaren, qqaren-d akkagi nekkni zik-nni, tamɣart kemma, par exemple, plusieurs fois s-hedreɣ, teqqar-d a mmi, nekki jeddi-k, terḥem Rebbi, iḥekku-yi-d, iqqar-d ḥader, ilaq ad tẓallaḍ, ḥader, ilaq ad tuẓumeḍ, ilaq ad txedmeḍ aya d waya. Tura zik-nni akka i ɣ-sseɣren, tura kunwi, teḥseb, parce que teɣra diɣen meskint, ur tessin ara. Mais quelque part, tefhem belli wagi d tidet, d wagi d abrid. Yuɛer-asen i nutni, xaṭer kkren-d deg-s, kkren deg-s, xas akken ur tuqnen ara. Yuɛer-asen mliḥ, d'ailleurs, par exemple, asmi ḥmar mariage-inu, donc, nekk nniɣ-asen, voilà, nekki akked tin ara aɣeɣ d imasiḥiyen. Donc, ur zmireɣ ad awiɣ ccix ad iḥḍer gar-aneɣ, ça sert à rien. Xaṭer nekkni ur ttekki ara di ddin-agi. Imawlan-ik tura tteddun yid-k deg wayen akk i d-tenniḍ, neɣ qqaren-ak susem, ur hedder ara zdat medden? Yella wanda, c'est-à-dire, ma yella d lḥaǧa kan ara yeqqimen gar yid-sen, bien sûr, c'est-à-dire, ils ont accepté ad iliɣ nekki d amasiḥi, mais qqaren ttḥadar iman-ik, qqaren-d, ḥader umi tḥekkuḍ akka, ttḥadar, surtout amɣar n baba, chaque fois ara kkreɣ ad ffɣeɣ, chaque fois ad uɣaleɣ, ad iqqar a mmi ttḥadar iman-ik iberdan, llan imcumen, llan wid i ixeddmen ccer, llan akka, llan akka. Netta yeẓra daɣen acu i d-ihedder, yeɛlem. Voilà, mais acu teddu ad d-iniɣ, mi xedmeɣ le mariage-inu, xedmeɣ-t deg l'église. Le début, xedmeɣ, nnan-d voilà, y a pas de problème, bien sûr, neḥḍer, nefreḥ. Mais asmi d-yewweḍ wass-nni, yuɛer-asen, parce que voilà, taddart, la famille-nneɣ, d lɛib, yessetma zewǧent, donc iḍulan-nneɣ, d taqsiṭ, ur ḥḍiren ara. Ur ḥḍiren ara, d lḥaǧa qui m'a touché. Acu d-fehmeɣ dagi, fehmeɣ-d belli imawlan-ik mačči ddan yid-k, xaṭer walan acu i yexdem Sidna Ɛisa deg wul-ik, walan belli d tidet, lumeɛna ur d-kkisen ara iman-nsen si ddyana, axaṭer daɣen-nni, ça fait partie de leur tradition, am akken ccɣel d nekkren laṣel-nsen. Nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ, laṣel-nneɣ, ɛla kulli ḥal, lejdud-nneɣ, ugad yettnadin ad issinen laṣel-nsen, lejdud-nneɣ d Imaziɣen, d imasiḥiyen di tazwara. Xaṭer Tertullien, Cyprien, Saint Augustin, ugad-agi akk lulen di Tefriqt Ugafa, d wigad-agi i yessulin di ccan n wawal n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, en 200 après Jésus, le canon biblique en latin, il a été établi à Carthage lors d'un concile. Bɣiɣ ad t-id-iniɣ s teqbaylit belli taktabt-agi nesɛa, taktabt-agi n Tira Iqedsen, kfan leqdic deg-s di temdint n Qerṭaj, di Tefriqt Ugafa. Dinna i mtafaqen. Dinna Saint Augustin, asmi di lɛahd-ines, asmi iɛic, d netta i yesseftin awal n Sidi Ṛebbi, yessefhem-it-id i wakken ad d-yas akka ɣur-neɣ, akka ad t-nefhem akka. Ad d-rnuɣ la meilleure, asmi sɛiɣ aqcic, sɛiɣ d uqcic. Donc, voilà, wwiɣ madame axxam-nneɣ, ar yemma, baba, voilà, deg-s ad ferḥen, deg-s sɛeddayen kra n wussan. Ṭṭfeɣ tamɣart n gma en flagrant délit, tettettel mmi. Tettxemmim akkagi ifassen-is. Nniɣ-as ḥbes. Nniɣ-as acu-t winna? Tenna-d am akken nxeddem deg zik. Mi nniɣ-as d acu-t? Tenna-d am akka ɣ-tesḥefḍen kan, ur ẓriɣ ara d acu-t. Nniɣ-as ur teẓriḍ ara belli d la courroie i s-txedmeḍ i mmi pour le protéger. Mačči d taḥerzet, meɛna quand même c'est un geste, ḥaca Leqbayel i t-ixeddmen dɣa wigi. Ḥaca Leqbayel, jamais xedmen-t Waɛraben, jamais xedmen-t. Bɣiɣ dagi ssefhameɣ akken nniḍen, akkagi belli nekkni laṣel-nneɣ, s-agi d-nekk. Fa yeɛni, d leḥwayeǧ xedmen akka, d les traditions kan, d lɛadat kan, ur wwin ur rrin, yeɛni, xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kan neqqar d awal, d ayen yellan deg wul i d-itteffɣen, tma d tazmert n Sidi Ṛebbi ma txedmeḍ lgeste, ur tt-txedmeḍ ara. Mais bɣiɣ akka ad d-iniɣ, genre, wwin-d laṣel syagi, meḥsub, s lɛadat-nni, bac ad d-nbeggen belli uqbel ad d-yas ddin nniḍen, yella kan ddin n Lmasiḥ, neɣ ma nezmer ad d-nini, xaṭer d tudert n Lmasiḥ, yeɛni mačči d ddin kan. Newwi-d aṭas lɛahd, aṭas les traditions, yiwen ur t-tissin. Tura ad d-fkeɣ kan gar tacciwin yiwen wawal, ma yemmet walbeɛḍ, ayen nettɣimi 3 ayyam bac ad nruḥ ad nẓer aẓekka-ines. Ayen mačči 4 ayyam, ayen ur nelḥa ara yakk. F Lmasiḥ, xaṭer Sidna Ɛisa, asmi yemmut, yeḥya-d ass wis tlata. Ayen daɣen nettɣimi 40 yum bac ad nruḥ ad s-nexdem aẓekka. Xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ yuli s igenwan ass wis 40. Uqbel ad yali, ṛṛuḥ-is yedder akka di ddunit. Acu akka ɣ-d-qqaren, qqaren akka ass wis 40 yum, imir i yettali ṛṛuḥ. Voilà. Ansi nxeddem ccɣel n tmeɣra, ansi d-ikka, ansi d-ikka ccɣel-agi? Acu, ḥala Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yeḥyan ɛla kulli ḥal, ass n tlata ayyam i yeqqimen 40 yum, umbeɛd yuli. Mais Leqbayel-nneɣ, lejdud-nneɣ, ttamnen belli win ara yemmten, ṛṛuḥ-ines ikfel-d ass wis tlata, xaṭer nnan-as Sidna Ɛisa ṛṛuḥ-ines yuɣal-d, donc ula d nekkni, win yemmuten daɣen ad yuɣal. Ṛṛuḥ-ines ittezzi di ddunit. Llan kra, même kra yesɛan lɛaddat, leḥḥun ttẓurun d iderwicen bac ad ẓren acu sen-d-yenna ṛṛuḥ-nni, acu sen-d-yeǧǧa comme consigne. Qbel ad ɛeddin 40 yum. Umbeɛd, asmi d-yewweḍ 40 yum, ad s-xedmen aẓekka-ines, axaṭer ur d-yettuɣal ara kan ma tekfa ddunit. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ayagi, nekkni d ṣṣeḥ ur t-id-tenna ara la Bible, umeɛna lmeɛna-s, c'est des traditions, ad d-nejbed. Tanemmirt. Mačči d tuffɣa i neffeɣ, yeɛni, si le sujet, xaṭer, yeɛni, iswi d cchada n Muḥend, amek yumen, amek yella. Yeɛni, nesɛa lweqt, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwen usteqsi, i tura, amek telḥiḍ, yeɛni, leqdic-ik di Lmasiḥ, ur teqqimeḍ ara kan d amasiḥi, amek ad iniɣ, teḥmiḍ akersi-ik, lameɛna tekkreḍ tqedceḍ ɣef Sidi Ṛebbi, aṭas i thedreḍ. Ini-d kan akka s lemɣawla. Oui, bon, mačči s zzux, yeɛni, mačči s kra n zzux, jusque-là, bien sûr, lɛaḍima i Ṛebbi kan. Donc, zɛma deg wasmi convertiɣ déjà, commencé leqdic, voilà, il y a un groupe n watmaten, donc nettemɛawan. Ass-agi, c'est l'une des grandes églises i yellan deg tmurt. D Ṛebbi i ixedmen, mačči d imdanen. Donc, qedceɣ deg wayen yeɛnan la parole de Dieu, yeɛnan l'enseignement, xedmeɣ la louange, xedmeɣ la formation diɣen, c'est-à-dire même nexdem des programmes de formation di l'église. Bon, Ṛebbi yeldi tawwurt deg waṭas n lecɣal, ur nezmir ad t-id-nebder. Ilaq tadwilt s yiman-is, s lekmal-is, i wakken teḥkuḍ akk. Mi bɣa kan meḥsub ad d-nerreḍ akka, xaṭer akka, yeɛni, kul awal s wazal-is. Lbaraka n Lmasiḥ fell-ak, twacult-ik. Ay d-yernu, ay d-yeldi Ṛebbi tiwwura nniḍnin, ay k-isekcem di telqay meqqren, yeɛni ad tissineḍ daɣen ul-is am akteṛ, ad tissineḍ lebɣi-s am akteṛ. Tagi d taẓallit-iw, nekkini kan akka s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tanemmirt a Lyas ula d keččini. Nettẓalla daɣen, mihwa-k, neddukel akka s yiwen n wul, s yiwen n uxemmim, ad nẓall ɣef imawlan-ik, baba-k akked yemma-k, ur ttalin ara, non, ur ttmettaten ara am ass-nni n Lmasiḥ, ad ttwaselken, axaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ iweɛɛed-aneɣ, win ay amnen yis ad yettwaslek netta d twacult-is n tid yakan. Awal n Sidi Ṛebbi nezmer ad t-id-nettɛawad kan, ur ikeffu ara, axaṭer d awal n tudert. Akka, ad yernu ad k-issexdem am akteṛ i wakken kečč ad tennerniḍ di liman, wa k-ibarek, u lɛaḍima ad teqqim dima i netta. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nekk ad d-iniɣ, ur d-iqqim ara aṭas n lweqt, a Lyas, k-ibarek Ṛebbi. Tanemmirt-ik. Tzemreḍ ad, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kan yiwen wawal akka, xerṣum yiwen. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Muḥend Ameẓyan, ɣef cchada-inek. Aṭas n watmaten d tiyessetmatin daɣen i d-inul Sidna Ɛisa Lmasiḥ. S kra n win i d-inul ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neɣ yettraǧu, ad as-iḍleb kan ad d-yas ɣur-s. Amin. Tanemmirt i Dda Qasi, i ɣ-d-yesteṛḥiben yis-neɣ lqahwa-ines. Xas ulac-it, lameɛna yeǧǧa-d Sufyan, vraiment, tanemmirt d tameqqrant a Sufyan. Tanemmirt i Dda Muḥend, i wid akk d-iḍefren, i Nurdin, i Muḥend iɛeddan d yakan. Wen-d-iniɣ qqimet di lehna, ur ttkakrut ara, Sidi Ṛebbi yid-wen i yella, iweɛɛed-aneɣ ad yili yid-neɣ alamma d taggara n ddunit. D netta d bab n wawal, d awal s yiman-is, d awal tidet, d tudert. Ur tettut ara, mkul tikkelt anda teccḍem, anda teɣlim, anda tuɣalem ar deffir, anda tfeclem, nedhet yis, nedhet i Sidi Ṛebbi, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad d-iẓẓel afus-is, axaṭer d tidet i yella. Iqqimet di lehna, ar tufat. Amin.